Вёска Партызанка, што захоўвае незлічоную колькасць трагічных падзей часоў Вялікай Айчыннай. І адна з іх – гісторыя аб лётчыках, што загінулі ў ваколіцах на пачатку ліпеня 44-го. Мы находимся в лесу, урочище Дороги, в том месте, где упал самолет, сбитый немцами в 1944 году, советский самолет Ли-2. Один из экипажа летчик выжил. Мікалая Пестракова, якому пашчасціла выжыць, выратавала мясцовая жыхарка Марыя Касцюк. Астатніх пяцёра лётчыкаў мясцовыя жыхары пахавалі на месцы гібелі. Поиски были длительные очень. В течение 3 лет мы пытались разобраться, что же здесь произошло. Осложнялось тем, что экипаж, как выяснилось, при вылете был сборный. И летчики друг друга не знали. Задача ставилась отдельному самолету по определению погоды. В районе Ивацевич есть железнодорожный узел Еглевичи. Вот они должны были вылететь, определить погоду и доложить, чтобы вылетел полк на бомбежку. Камандзір экіпажа Зубенка, младшы лейтенант штурман Рабінін, старшы радзіст Мікалай Строганаў, старшына радзіст Канстанцін Удальцоў, старшы тэхнік лейтенант Леанід Вярхоўцаў. Іх імёны ўжо нанесеныя на абноўленую пліту помніка.